Anene mono. Boigo egento neba nkeri ng'a oborwaire mboro bokorwa ng'a fistula, ngati nabo negati y'oborwaire borabe bokoirera nonya na omonto goitera amache, fistula negati y'amarwaire boigo akonyora abasubati ane mono. Goetera fistula, oborwaire boria bwa fistula okonyora ng'a omosubati ase eng'encho chinsemo chiria chiaye chia nsoni nchiri buya igo, okonyora ng'a nabo ekoirera oborwaire obo bwa fistula. Korende Frida, oyo na omochando, omosacha oyomo nabete gagwesoki bene. Na goteba ng'a nabwate omochando bwoye. Agoteba ng'a nabwate omochando bwoye ase eng'encho omosubati oye agoitera amache egetanda. Timaeti ng'a Frida eng'ana buna eye ng'aki torabe tokomokonya. Ngaki ki eyabete kagwesokia? Nabete kagwesokia ng'a ekero babete bakonyuomana nigo arenge buya, korende yabeire goikera chingaki bono obeire agochaka goitera amache borere. Ntamanye ng'a Frida omonto buna oyo ng'aki torabe tokomokonya. Okay, goika ritang'ani arabe gakomanya onye kwanyuomete omonto karenge buya, tare goitera amache mbuya arenge. Goika aramanyane naki nkai omochando oyo orwerete. Arateme nonya nere chiaika chinsa botuko iga, oramotura oramotebi ng'a twende ang'e ogokobe orarende orekonya. Ore ararora ng'aki gose echenchi nere ororo. Gakonyora ng'a mpaka riria akamoturete naende ngoitera are amache, nabo tingakoenda goika ase nyagitari, nabo oranyore onyorire oborwaire bwa fistula atamaeti. Igo nere buya amoire ase nyagitari aerese omochando omorugi oye abwate, erinde abe kagokonyeka. Korende oyo iga arigeti komoseri ng'a Frida bono, ng'a mbakogenda komenya nere. Oroche ng'a eye mboronge bo Frida? Inyora oyo nomonto kwanyomete kore buya, naende tomaeti ng'a gose ase enchera eyemo ase enchera ende nogachangerete koreta omochando oyio. Igo nere buya tamoseri lakini rende barigie esolution. Gose Eh, tari eratoke ng'a esolution ende nokogora egetanda kende. Frida. Igo ng'aki mokomenya enyomba eyio, mokomenya enyomba eyio buna momura omino na moiseke omino. Eh, mpaka arakore omochando oyo Frida. Hapana. Omanyete nabo okogora egetanda lakini still omochando oria ogenderere igo moranyora echibu ria omochando oria. Ne egento ekenene nenkeri baikaranse baigwane bamanyane naki omochando oyo ngai orwerete baende nyagitari actually. Because oyo nomonto by the way kwa nabo enga ng'a onyuome omonto Orenge buya taakire tabwati alama ende yonsi, oche onyore ng'a obotokire okoboko bono otebe ng'a tiga bono omoseri. Oria ere ogochia konyuoma ere rende nomanyete nkasoro ki akabwate. Igo nere buya baende ase nyagitari bachekigwe, bamanye ase omochando okorwera.